supaya anjeun dibikarido ku Allah. Baca salam. Bismillahirrahmanirrahim. Maka kudu sobat anjeun kana perkara anu ngarucap jalma-jalma kafir sareng maca tasbih anjeun kalawan muji ka pangeran anjeun sameme kaluarna panon poe sareng sameme surupna panon poe sareng dina sawarehna peuting kudu maca tasbih anjeun sareng untung berang supaya anjeun dipikaridho ku Allah. Terjemah Quran surat ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulama ulami imamul muttaqin sareng muttaqin, mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu anu agung tur manfaat dunia sareng akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita semua yang mungkin kita semua gampang untuk mengucapkannya, tapi susah untuk melaksanakannya. Apa perintah Allah kepada kita yang gampang untuk diucapkan tapi susah untuk dilaksanakan? Tiada lain dan tiada bukan kata tersebut adalah kata sobar. S-O-B-A-R, jadi sobar. Kata sobar, setiap manusia, jangankan orang yang beriman, jangankan orang yang bertakwa, orang yang jahat sekalipun pasti mereka mengatakan sobar. Garas anu maling diburu-buru ke bosna sobar atau bos can menang nana orang cacat anu maling pasti ngucapkeun kata naon sobar. Apalagi orang yang beriman, pasti kata itu kita ucapkan setiap hari, bahkan untuk mengingatkan orang lain. Tapi ternyata sobar tersebut gampang untuk kita ucapkan, bahkan setiap manusia bisa mengucapkan kata sobar, tetapi tidak setiap manusia bisa melaksanakan sobar. Karena buktinya kita berkata kepada orang lain supaya sobar, ternyata suatu ketika kita dihadapi dengan musibah kita lupa untuk sobar. Sobar itu membuat kita bahagia. Lalu kapan bahagianya? Ya sobar saja. Laras maka asbir ala ma yaquluna. Ini Allah memperjelas bahwa baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika baginda Nabi besar diuji dengan beberapa ujian, Nabi pun diuji, tetapi kata Allah pas ala ma yaquluna, apa yang mereka katakan termasuk orang-orang kafir dan orang-orang musyrik. Pasdir, sobar saja. Upami behdilna nama panginten urang sebagai santri. Pasbir ala ma yaquluna, wahai para santri, khususul
nuzul umumul hukmi. Ayat ini khusus turunnya kepada baginda Nabi besar Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Tetapi hukumnya umum bagi kita, wahai para santri putra, wahai para santri putri. Allah mengingatkan kita, kata Allah, pasbir, sobarlah kalian. Dari apa ya Allah aku harus sabar? Ala ma yaquluna, dari orang-orang yang mengatakan, yang berbicara tidak enak, yang berbicara tidak raos kepada para santri. Mereka berkata, santri di sarung wae goa-goa buduk jeung burut. Aya nu nyarios kitu, aya teu? Santri mah aya istilah dipandang sebelah mata. Padahal mereka lupa negara Indonesia merdeka itu oleh siapa? Santri. Mereka lupa bahwa presiden kita adalah awalnya dari santri. Mereka lupa bahwa ketika mereka mati, yang mendoakan itu adalah kiai dan ustadz dan ajengan. Sementara kiai, ustadz dan ajengan itu awal mulanya hidup santri. Hartos tuh. Terkadang mereka melecehkan kita, memandang kita sebelah mata. Bahkan teu dipandang-pandang acan dawa fataan mandangna. Tapi wahai kawanku, wahai saudaraku, wahai adik-adik dan anak-anakku, kalian jangan kecil hati mulai dari sekarang. Mulai detik ini, mulai malam ini, mulai hari ini, saya akan memimpin dunia, saya akan memimpin agama, dan saya akan meneruskan perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan saya akan meneruskan perjuangan para guru-guru saya. Apa kalian siap? Siap. Harus siap. Ayo lu siap tuh. Ayo lu siap tuh. Ditakol ya bumi. Harus siap. Kalianlah yang akan memimpin negara, kalianlah yang akan memimpin dunia sekalipun. Bahkan suatu saat sebelum memimpin negara dan dunia, kalian yang akan memimpin rumah tangga. Kalau aku punya uang, aku akan beli rumah buat kamu, nanti buat tangga, jadi rumah tangga. Sok sweet. Mari wahai para santri, kita bangun negara ini. Kita bangun negara ini, bangsa ini. Kita teruskan perjuangan ulama guru kita. Kita manfaatkan ilmu kita, sebarkan akidah ahli sunnah wal jamaah, sebarkan akidah Imam Asy'ari, Imam Maturidi, sebarkan madhab Imam Maliki, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal, sebarkan ulama ahli tasawuf madhab Imam Junaidi, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Imam Ghazali, sebarkan paham-paham yang benar dan baik, karena tugas kalian tiada lain dan tiada bukan hanyalah untuk menyelamatkan umat yang bahasa Arabnya umam. Ustadz Muhammad Asep Mahmud. Dikarenakan kalian yang akan menjadi pemimpin dunia, maka jangan ragu dan jangan kecil hati. Hadapi ketika kita semua. Apa yang harus kita hadapi? Kesopanan. Kadang kita di WC ngantri, sanggup teka bagian, duit teboga. Aya nu boga hutang tuh di duit. Nu boga hutang alus eta teh, ciri bakal didoakeun. Sok rata-rata kiai ustaz mudah-mudahan uga sampatan cing kabayar sama tanah.
Jadi itu lu boga hutang mah didoakeun, itu boga hutang mah tadi didoakeun. Tak hidup lu boga hutang. Tapi bayar. Kalian yang akan memimpin dunia, kalian yang akan memimpin bangsa, maka jangan heran dan jangan kaget ketika kita ada di pesantren mencari ilmu. Pasti banyak godaan dan rintangan yang sangat luar biasa. Aya godaan hese pelajaran, aya godaan orang tua kurang biaya, kurang dana, tapi loba lagu ya dana, ya dana. Aya nu digoda ku Allah teh teu payu-payu kawin, padahal geus lila masantren, geus akaran, lamun dikaluarkeun jadi ono jiga nana teh. Tapi kata Allah, fasbir ala ma yaquluna, sabar. Memang susah sabar, tapi kita harus sabar. Karena di balik ujian, di balik rintangan, di balik godaan, Allah akan memberikan anugerah yang sangat besar bagi kalian semua, asal kalian sabar. Keun nanaon oge pasrahkeun ka saha? Ka Allah. Da Allah nu gaduhna, Allah anu ngamilikna. Naon wae anu terjadi ka urang, sabar. Orang yang sukses adalah orang yang bisa menyikapi takdir menjadi ibadah. Itulah hakikatnya kesuksesan bagi kita. Jadi keur diuji aya jalan ibadahna sabar. Keur dipasian ujian manis aya jalan ibadahna syukur. Itulah umat Islam yang selalu diberikan pahala oleh Allah jikalau kita bisa menyikapi takdir Allah dengan positif, baik dan benar. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik dan hidayah kepada kita sehingga kita menjadi hamba Allah yang selalu diridhoi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'isy syamsi. Ketika kita sedang diuji oleh Allah, maka jalan solusi yang paling tepat, jalan solusi yang paling ampuh supaya menghilangkan rasa gelisah dan galau kita ketika kita merasa diri kurang rupa, diri kurang loba kabingung, loba kasusah, loba masalah. Maka jalan solusi yang terbaik wasabbih, salatlah, bacalah tasbih. Dengan apa? Bihamdi rabbika, dengan muji Allah Subhanahu wa ta'ala. Gampang jalan solusi hirup. Lamun urang diuji ku Allah, kali panggil Allah, sebut nama Allah melalui salat urang, melalui doa urang, melalui zikir urang, melalui tasbih urang, suhunkeun kanu gaduhna da Allah anu ngamilikna. Kartos tuh, hayang duit suhunkeun ka Allah, hayang ilmu suhunkeun ka Allah, hayang ka Mekah ka Madinah suhunkeun ka Allah, da Allah anu ngamilikna. Hayang buru-buru kawin jodoh datang suhunkeun ka Allah, ya Allah tanamkeun hamba Allah anu mana eta hamba Allah teh rasa cinta jeung sayang ka abdi, supaya ka abdi teh ningali teh jadi bogoheun we, walaupun abdi hirup pas-pasan, wajah pas-pasan, tapi eta jalma teh cinta ka abdi, da cinta mah teu memandang fisik. Cinta mah datangna tina naon? Tina hate, lain ti mata katurun ka hate, tapi cinta mah datangna tina hate. Buktina loba jelema lolong tapi budakna loba, nandakeun cinta mah datangna tina naon? Da teu salah, beureun teu salah ngasupkeun. Bener kan? Nandakeun cinta datang tina naon? Tak tanamkeun ya Allah rasa cinta kepada setiap manusia, terutama bidadari yang ada di dunia. Sampaikanlah bidadari sebelum aku mendapatkan bidadari di surga. Cie gitu kan.
Aku tidak bisa nyanyi, tapi aku bisa ijab kabul. Itu bagus kamu dan kita. Nyambung tuh, seri atuh kan bodor. Seri sah. Wasabbih bihamdi rabbika. Qabla tulu'i syamsi, sebelum keluar matahari. Salat subuh. Salat 2 rakaat khairun minad dunya wa ma fiha, sebelum subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisi dunia. Terus salat subuh. Sesudah melaksanakan sholat subuh, jangan lupa bacalah dzikir, pujilah Allah. Baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Cenah malas anjeun tadi ge aku tidak bisa menyanyi tapi aku bisa ijab qabul. Wa qabla ghurubiha, sebelum datangnya matahari dan sebelum terbitnya surupnya matahari. Jadi samemeh keluar matahari jeung samemeh asup leungitna mata, berarti saat subuh jeung samemeh maghrib. Maca naon teh? Tasbih teh. Rek maca urang mah resep maca subhanallah, maca alhamdulillah, maca Allahu akbar, maca la ilaha illallah, maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mangga rek maca abdi mah masaruk loba dosa, astagfirullahaladzim. Abdi mah hoyong tenang hati, lulus hati, hoyong syafaat Rasul. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Betah eta teh sebenarnya nama urang sataacan maghrib jam 5:30 geus aya di masjid maca sholawat Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Masya Allah kana lam yasha lam yakun. Cek Rasul teh hamba kuring keur maca shalawat ka kuring maka hayu kuring rek disyafaatan. Hayang naon anu dipenta ku anjeunna dibikeun dipamentakeun ku Rasul ka Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti tiasa tulu'i syamsi teh salatus subhi, salat subuh. Atanapi guru qabla guru bihate salatul asri, atanapi pasabbi sholil maghrib wal isya, atanapi wa minal ala wa min ana illaili, berarti bisa disebutkan salat tahajud. Atanapi pasabbi wa atrafan nahar, atanapi tiasa salat maghrib jeung isya, atanapi tungtung berangnya eta salat duhur. Itu salat anu 5 waktu. Jalan solusi ketika orang menang naon musibah. Ti isuk orang menang musibah, datang waktu duhur salat duhur, leungit musibah orang di duhur nepi ka asar menang musibah, menang cocoba datang salat asar, leungit ta musibah urang. Aya di musibah nepi ka maghrib, datang waktu maghrib salat maghrib, di maghrib di ka isya. Ayeuna salat waktu isya leungit ta musibah. Geus waktu isya tuluy urang sare da urang mah sare ge sok kakeunaan musibah. Sarena diberi jurig meureun jadi capek udang sare teh langsung buru-buru gieu dah harus diberi jurig. Datang waktu subuh leungit musibah urang, dihampura dosa urang. Apakah tidak indah Islam hal seperti itu? Indah perintah salat ku Allah mesti ditetapkeun waktuna. Waktu salat ku Allah ditetapkeunana.
Masya Allah kana lam yasha lam yakun. Ata Nabi anu leuwih manjur mah bahkan pertengahan malam, di saat batur sare, di saat batur tibra hudang urang kacai buru-buru salat maca Quran ngadoa ka Allah, ya Allah abdi makhluk hamba Gusti, ijabah doa abdi ya Allah. Abdi hayang maut husnul khatimah, abdi hayang ilmu manfaat, abdi hoyong rizki anu barokah, paparin abdi jaujatan solihatan wal parju kabiru kajanda kawina. Penta ka Allah hayang naon-naon oge. Rek menta waktu subuh, rek menta waktu duhur, rek menta waktu asar, rek menta waktu maghrib, rek menta waktu isya, bahkan rek menta pertengahan malam sekalipun ku Allah bakal diijabah dina waktu-waktu anu kumaha oge asal urang daek naon menta. Kunaon urang teu daek menta ka Allah? Kadang dina hate urang rasa tatagenan teh as-samad ka makhluk. Sementara ka Allah urang teu aya tatagenan saeutik oge naudzubillah min dzalik. Penta heula ka Allah kanu gadugna makhluk Allah bakal daratang nuhunkeun ka urang. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumil la raiba fi innallaha la yukhliful mi'ad. Ku Allah bakal didatangkeun hayang naon oge makhluk Allah. Wa adzin bin nasi bil hajjatu karjala wa ala kulli damir yatina min kulli fajin amik. Tapi yang menjadi pertanyaan, kenapa kita selalu ragu kepada janji-janji yang sudah dijanjikan Allah? Kenapa kita selalu bimbang? Bahkan dalam hati kita merasa kurang yakin kepada janji Allah. Kenapa manusia tidak mau melaksanakan sholat? Kenapa manusia tidak mau melaksanakan ibadah? Karena mereka sudah kurang yakin kepada janji yang sudah dijanjikan oleh Allah. Kadang kita terlalu yakin kepada janji makhluk, padahal janji makhluk itu terkadang bohong, bombastis, terkadang sulaya, dan terkadang mengingkari kita, termasuk janji palsu. Tapi kenapa kita tidak yakin kepada janji Allah yang pasti? Pertanyakan keimanan dan keyakinan kita. Sejauh mana kita sudah belajar ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu tasawuf, sementara hati kita belum bisa meyakini kepada janji yang sudah dijanjikan oleh Allah. La'allaka tardo. Harapan kita kepada Allah, ingin Allah ridho kepada kita, ingin Allah memberikan apa yang kita minta. Tetapi kenapa kita tidak sesuai apa yang diperintahkan oleh Allah, kita tidak laksanakan? Sementara harapan kita dipikarido ku Gusti, jika kieu urang hoyong menang gaji, tapi gawean teu menang moal secara syariat hartos teu. Harapan urang ka Allah, ya Allah ridhoan abdi ya Allah, ya Allah beungharkeun abdi ya Allah, ya Allah pasian abdi ilmu anu manfaat, ya Allah datangkeun jodoh anu bager soleh kerep mere mitohana jarang nikah bager deui tuluy beunghar sapoe di sabaraha kawin maot. Masyaallah. Harapan orang ka Allah nyuhunkeun anu baik-baik. Harapan orang nyuhunkeun ka Allah bahkan orang hayang surga jeung ridho Allah. Sementara realisasi dan bukti pengaplikasian ibadah kita jauh dari apa yang diperintahkan oleh Allah. Itu adalah watak siapa? Manusia. Maka basahilah lisan kita dengan berzikir kepada Allah. Basahilah lisan kita dengan membaca Al-Quran dan membaca sholawat. Perdengarkanlah telinga kita dengan kata-kata tausiah dari para alim ulama.
Perlihatkanlah mata kita hanya melihat Al-Quran dan kita hanya melihat wajah anak guru-guru kita, melihat wajah orang tua kita. Jaga pandangan kita, jaga tubuh kita dari maksiat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ternyata yang membuat susahnya hasilnya ilmu, yang membuat susahnya hasilnya mendapatkan rizki, yang membuat susahnya hasilnya mendapatkan rizki jodoh, itu karena dosa yang kita lakukan setiap hari dan setiap malam. Maka oleh karena itu bertaubatlah kepada Allah dengan cara berzikir dan membaca istighfar kepada Allah. Di antaranya aktiflah, lakukanlah minimalnya melaksanakan sholat 5 waktu. Sakit kartos deh. Kan orang kudu sobar. Ayah sobar menghadapi ibadah, sobar. Kudu sholat, kudu puasa, kudu wiridan, kudu baca Quran. Sobar, jalani kurang, nikmati kurang. Ayah sobar ketika orang menghadapi ujian. Ujian misalnya boga imah, reyon, labun heuai ge jelema ngapung ka imah teh jeung bahasa. Sobar. Tapi ternyata kesabaran itu susah kita dapatkan. Karena kita manusia yang sangat tergesa-gesa. Ingin instan. Padahal instan gitu instan teh anger we kudu dinyuh heula. Kudu aya mangkokna, kudu dibuka heula. Itu cacat karena mie instan. Oleh karena itu, wahai anak-anakku, wahai para santri, wahai adik-adikku, wahai saudara, marilah kita belajar menghadapi ujian, rintangan, ujian pahit ataupun manis. Apapun yang Allah berikan kepada kita, kita nikmati dan kita hadapi dengan penuh kesabaran. Dan bahkan ketika kita diuji, ucapkanlah rasa syukur kepada Allah, karena kita berarti masih diakui hamba Allah yang dicintai oleh Allah, karena kita masih diuji oleh Allah, masih sayang kepada kita. Maka kasih sayang Allah yang diberikan oleh Allah kepada kita, pergunakanlah tiada lain dan tiada bukan hanyalah untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hidup di dunia ini hanyalah sementara. Jadilah kalian semua hamba Allah yang bisa mengajak saudara kita, keluarga kita, adik dan kakak kita, terutama teman hidup kita ataupun siapa saja. Ajaklah mereka ke jalan Allah. Jangan sampai mereka ada dalam kesesatan, karena sangat rugi bagi orang yang selalu hidup di dunianya melaksanakan maksiat kepada Allah. Dan beruntung dan sangat bahagia jikalau kita sudah ada di jalan ridhonya Allah dan bisa membawa orang lain kepada jalan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukurlah kalian kepada Allah karena kalian di pesantren diajarkan tiada lain dan tiada bukan, diajarkan ilmu-ilmu agama Allah. Bagaimana caranya supaya ibadah kita diridhoi Allah, bagaimana caranya ibadah supaya ibadah kita ada dalam sah menurut ilmu fikih, cumpon syarat jeung rukuna. Itu adalah kata sangat luar biasa, anugerah yang sangat besar dari Allah kepada kita. Karena kita ditempatkan oleh Allah di lingkungan mana tersebut, lingkungan tiap hari kita belajar ilmu agama Allah. Banyak orang-orang di sana ada keinginan ingin belajar di pesantren, tapi mereka tidak bisa masuk pesantren. Bahkan kadang di kota Palestina mereka anak kecil ingin belajar Quran, ingin belajar ilmu hadis, tapi mereka tidak bisa karena diserang oleh Zionis Israel. Tapi kalian bisa tenang di pesantren. Kenapa kalian bisa tenang di pesantren? Karena orangnya
para ulama Indonesia, ada doanya guru-guru kalian dan doanya orang tua kalian, sehingga kalian bisa nyaman duduk di pesantren, bisa tertawa bersama teman-teman kita, bisa memperdalami ilmu, bisa memahami kitab-kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita anugerah yang baik kepada kita. Shadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir 'ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha wa akhirna Allahu Khadimullah